No se rindan y corran y todo se puede. Somos fuertes, Girl Power. Pues fue padrísimo, fue una carrera increíble. Valió la pena cada minuto, la disfruté muchísimo y la verdad estoy súper contenta. Venía a dar todo lo que podía y pues gané. Siempre somos capaces de hacer lo que nos propongamos.